ngapain sih Pak? Ngapain? Oh, lagi mainan. Mana Uci nggak kelihatan ya? Jalan ini terbang. Nih, tripod aku tiba-tiba patah. Ini sih emang sebelumnya tuh dimainin sama Oji udah patah, terus aku lem si ininya, aku lem ke sini. Tapi patah juga, tetap patah, malah sekarang si ininya juga patah loh. Tapi nanti bakal aku tetap lem sih, kayak sebelum aku beli yang baru, jadi buat cadangan bisa lah. Jadi sedih belum bisa ngonten. Untung aku masih punya stok. Dan tadinya tuh aku mau ngontenin ini lipatan baju seabrek-abrek gini, tapi gara-gara si tripodnya patah, jadi ya udah deh, ditunda dulu aja. Nih, ini bekas lemnya, tapi ternyata patah lagi. Jadi ya emang harusnya beli yang baru kali ya. Ini tuh tripod udah berapa tahun ya, kayaknya udah dari awal ngontennya sekitar udah 3 tahun apa 4 tahun gitu. Dan itu harganya murah, dulu aku beli kayak cuma 100 ribuan. Lumayan lah ya. Harus say goodbye to this tripod, tapi bakal aku akalin lagi deh supaya ininya nanti bisa dipakai lagi. Sedih jadi nggak bisa ngonten. Bye bye tripod.
Heeh.